Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauga kulilabe nanga osolola ledesi ya odija shirugu goju yenda manji nanga ngani zonyati sasi kulijani kumbolo bagani kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga watuta mwazuga bwaji nanga hata mziledio kukulijani Oguliji, tikudalira inu, Oguliji. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauga kulilabe nanga osolola ledesi yaodi. Tikulandireni ku program yotsiriza sabata ino ya kulinji kuchokera kuno ku Asia Times. Dzina langa ndi Elvis Wahowa. Tabweranso pano tikambirane nkhani zokhudza dziko lino. Ya lero ndi yokhudza zimene zachitika kwa Nsundwe ndi komanso kumpingo kulilongwe kumene apolisi komanso asilikali aboma ankhondo a dziko lino anapita kumene kukachita ma operations yawo. Ndi tifuna tidziwe kuti amakatani kumeneko komanso zimenezi zotanthauza chani chifukwa ena kufunsa mafunso ambiri amene ena mwa iwo tili kufunsireni pano. Tikhalenso ndi atolankhani athu Charles Jingini, Osman Kaliadi komanso Bernard Muhone. Tiyambe kuwalandira alendo athu pa line ipa. Tili ndi Alfred Chimtere amene amalankhulira apolisi mdziko muno. Achimtere, mawa wabwino, tikulandireni ku programu ya kulinji. Halo Achimtere, mukundiva? Tiliso ndi Sheriff Kaisi kumene tione kuti tingathe kumvana ndi Sheriff Kaisi. Sheriff Kaisi amatiyende manga pa nkhani za security. Akaisi, mawa wabwino, mukundimva? Ndikumva ndikuina konsenditu. Takulandirani ku programu ya kulinji komanso tili ndi Wanda Msisia studio muno. Wanda, tikulandirani ku programu ya kulinji mawa wabwino. Ndatukuza Elvis. Zikomo. Ndeti ambe ndinu Kaisi, nkhani mukuitsata bwino zimene zachitika kwa Nsundwe komanso kumpingo, koma mwina funso yamba kukhala kunena kuti kodi mukamati joint police and MDF operation chimakhala chani mukamba nkhani za security? Ziko kumbiri so Wanda timu yonse pamene kupoko ndori kusamba kuti tipereke moni kwa Malawi yonse mawa lero. Ndifunso labwino kwambiri komanso programu ndi yabwino sajonena kuti ithandizira kwambiri mina kuchotsa vijana ndi misconceptions kapena kuti mina kuganizira chinthu mmene chisali choterocho. Ndine tena kudziwa njonena kuti malingana ndi malamulo a dziko la Malawi Constitution anapereka mphamvu kumabungwe achitetezo angapo amene akamagwira ntchito yawo amayenera kunena kuti adziwike ndithu momveka bwino kwa Malawi kunena kuti amenewa they are mandated by the Constitution kuti akhoza kugwira ntchito. Mukapita mu buku limeneli la malamulo a dziko la Malawi mukapeza kunena kuti akunena mu nkhani yokhudzana ndi kupezeka kwa Malawi Defence Force imene ili ame ya dziko, komanso mukapeza kunena mu nkhani ya Malawi Police Service
amene amagwira kwambiri nkhani za chitetezo cha mdziko komanso mukapeza nkhani ya Malawi Prison Service amene akhala ngati amasokoneza malamulo amakawasunga amenewa. Komanso mukapeza nkhani yokhuzana ndi aina amene amayang'ana za immigration. Mapano kwenikweni tizimeza akuluakulu awiri amenewa, Malawi Defence Force komanso Malawi Police Service. Amenewa ndithu anapatsidwa mphamvu zoti ayang'ane chitetezo cha muno mdziko. Malingana ndi kagawidwe ndikuonena kuti Amalawi ame amakhala ngati kuti ndi overseer amene amayang'ana tsopano chitetezo chonse kuphatikiza kuyang'ana chakunja komanso ngakhale kuyang'ananso kuti kodi Malawi muno zikukhala motani. Koma amene anapatsidwa kwenikweni zoyang'ana imene timati internal security ndiye timanena tsopano pamenepa anzathu a Malawi Police Service. Ndiye tikamanena kuti joint operations ndimafuna kuti ndakumbutsa Malawi zakhala zikuchitika mbuyo monsemu, koma pamene imadzafika March 2017 Malawi Police Service komanso ndi Malawi Defence Force anasayinirana pangano ndithu lonena kuti akugwira ntchito zawo mujamati ma cooperation mothandizirana kuyang'ana ndithu muntchito zokwana zingapo kuyambirira zinati chionera kuti azipangana joint operations aziphatikizana akamagwira ntchito zawo akhoza kuchitiranso maphunziro awo ajamati training limodzi komanso akhoza kupanga exchange of personnel inani kuti ngati pali pofunikira ku polisi mina apite ku ama akachiteko zina ako ame apite ku polisi akachite zina izizi ngakhalenso mwina kupanganso timanena kuti joint use of equipment kuti mmenaso akhoza kutenga zina zimene akhoza zifuna polisi kuchokera ku ame kapena zimene zikhoza kufunga kuchokera ku ame kubwera ku polisi zikhoza kuchitikanso zimenezo. Imeneyi inali 2017 koma kuti Amalawi akumbukire bwinobwino izi sikuti zangoyambika pompano ayi mbuyo monsemu apa amapanga formalize chabe kunena kuti kukhazikitsa tsopano kuti pali nokhale mgwirizano wotachita kusayinirana. Koma no formally amene informal zakhala zimene zikuchitika ndithu ma operations ambiri ntchito zambiri zimene anthu amagwira limodzi. Ine mwachidule ndingonena pano kunena kuti anthu tisasokonekere kwenikweni ngamanena kuti joint operations tanena kuti ndikugwirira ntchito limodzi. Izi kuna kulikonse sizimaganizidwa pakati pa ma-government agencies either a security kapenanso any governance institutions imikhoza kugwirira ntchito limodzi. Amakhala agreement imene asayinirana kapena ndi zina chifukwa cholinga chake tanena kuti Malawi Police Service ikuonetsetsa kunena kuti mdziko mukhale kuti muli bata ndi mtendere. Pamene Malawi Defence Force amakhala kuti pantchito imene amapitapo patsogolo pang'ono kuchoka mdziko muno mwinanso nkumaona kuti kodi dziko lakuti ndilakuti likafuna kuti litipambire upandu tingachite bwanji kuti titeteze Amalawi. Tsono onsewa mukayang'anisisa definition ya ntchito yawo ndiyofuna kuonetsetsa kuti Malawi ali ndi bata ndi mtendere. Kuteteza zamapezeka Malawi muno akakhala kuchokera kunja. Tsono kuti abwere anene kuti lero ntchito iyi yakula tigwirire limodzi nzosala kuika malingana ndi malamulo adziko komanso amene amayang'ana ntchito zakuluakulu awiri amenewo. Wanda akuti isichachilendo kuchita zinthu ngati zimenezi koma mwina iweyo nkhani unayona bwanji chifukwa ena amati kwa Msundwe ndi wakumpinguku ndi madera okuti mbuyomo 2019 alesa akudziwa kuti kunali nkhani kumeneko zoonetsero zipolowe samagwirizana ndi zotsatira chisankho chimene chinalipo nthawi imeneyo. Ndiye nkupezeka kuti mpaka na amenso apitako apolisi oyinde timaona ula mapita madera koma ame onse kupita kumenekoko. Iweyo nkhani unayandira motano time? Ndigwirizane nawo ndi akaisi imene ayambira nkhani kuona IMDF ndi apolisi akugwira ntchito limodzi. I think ine kuzoona koyamba I think inazoona was that 1993 ngati sakulakwa Operation Bwezana, I think something like that, where we saw MDF taking a leading role kulowa ndithu kuona kuti akubwera kuti afuna kugwira ntchito mpaka na kumafika mpaka na nyumba zanthu. Now, I think kuchoka pamene kukhala kuchitikano ma joint operations ambirimbiri. Koma mwina funso limene limabwera limakhala kuti kodi chapanga trigger ndiyani kuti kukhale joint operation ndiyani kodi pali any security risk zolinga ndiyani. I think zimene zozo zimene mwina anthu amafuna kuti ayadziwe kupereka background pang'ono imene wanenera kuti Msundwe ndi kwa mpingu kumene kupaja nthawi nake di kumapanga zovuta mpaka na wapolisi unakadata yako moyo wake umene ukira. I think in that 2019 there about kuchitika ndithu ma demonstrations nthawi imene yoyo. So
pali rumors timafuna so kuti afunse maka muna anzathu amene kana program amene apolisi maka kuti anthu ena nkona kwawo wakhala kumamveka mphekesera zina zake kuti ayi khanga ta polisi ali mchikonzero funa kumutenga amene ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP komanso wangu khala kuti ndi president opuma kumene nde kumapezeka kuti kunyumba kwa amenewo kumakhala mukunena achakwera yes makhala anongati masapota zawo amene amakakhanga akupereka chitetezo nyumbako kuphatikizapo mwina nda chitetezo amene amapereka kumeneko nde ena nkona kwawo amona to I think amene akumatanthauzira nkhani imene akuonera so itabwera kuti timve zona zene kuti hayikhangati anthu amene wawa amachokera ano madera amene wawa paja nthawi inaki kumamveka kuti kusundwe mpaka nati kuli barracks Sundwe barracks kapena akuchokera kumene koko so anthu akupanga connecting nkhani kuti mwina panopa joint operation ikufuna kuti ikathese timagulu timene titakunsundwe ndi kwa mpinguku ndicho linga chokuti pasogolo patakhala kuti pali malingaliro ofuna kuwatenga our president MCP pasakhale anthu ena amene akhuza umakhanga kuti akukhala ndi mphamvu mene ndanenera izi ndi nkhambakamwa mphekesera zimene tikufuna nokuti ife sitimatenga mphekesera kukhala ngati mbali imodzi yomafalisa mphekesera bwanji nkhani iti ibwerese pambalambanda tikambirane timve chabwino nde achimtere timavutika kuti tifane nawo pa line pakoma ndiyesa pano ndithu ali pa line achimtere mukundimva mawu bwino ndikumvani kuti moni walose imoniso nkhani ndi imeneyi mukuidziwa kale koma tikufuna kuti mwafotokozera Malawi makatani kapena akutani mukutani kwa nsundwe ndi kumpinguku kumeneku kuli operation yomwe kuchitika imene tikugwira ya polisi komanso ndi support ya chokera ku MDF monga amene anenera oyankhula oyambachi takatulanda malipoti ambiri toka kutera kumeneku komanso madandaulo mobwereza mokhuza mwina anthu ena omachitira upando anzawo komanso mwina kuchitira anthu ena kuzembesa katundu amene pa chikazi matistimagulini iyi zina zochitika zomwe zinachitika pali magulu ena amapangaso mowa komanso kugulisa kumene ndi osaloledwa ethanol zomwe zikhulanso kuwonongaso moyo wa anthu nde panali zambiri zomwe zakhala zikuchitika kumeneko tifake tinaona kuti tisikuyenera kumachitika motero operation imene itachitika kumeneko papezeka zinthu zingapo zimene apolisiso apangati kava zimene pavero pake kuyeneka anthu amene amangidwa panati 14 amamangidwa kucha kwazuwa eti akuyeneka kuonekera ku court komanso operation imene kupitirira eti akhuza kupezeka kuti so anthu ena awiri atatu amene andagwidwe ikhala tikubwera nkumaiza mtundu wa anthu imene zikuyenera ndipo operation ino ndiyoti ili pambalambanda alisa kuona zomwe zikuchitika imene apolisi akugwirira ntchito yawo isile kale pomwepo mwina kwambiri achimtere ndiye mwati anthu umene kaupanga mowa mopanda chilolezo akupanga mutethano mukuti ndi zina zimene mukutchulazi nde mpaka ndi ame omwe nkhani ya mowa mpaka na apolisi nonse kuita kutengana chigulu tomononso pa video pasamba njezo kuguba kumene kumsewu mpaka nonsenu kumene kwa nkhani za mowa ndi zina zotero simungakwanisa pakupangata polisi monga tanenera kuti ife apolisi tineneka tigwire ntchito mosakalamulo komanso kugwira ntchito ndi support ya MPF mananenera koyamba kuja kuti sichifukwa chilendo timakhala tikugwira ntchito limodzi pali nthawi zambiri pakhala mina nthawi azisankho zija olopakhala mina pali mademonstration olopakhala mapatrols amene timapanga mwina ofuna kuona kuti katundu akuzembesedwa bwanji kapena imene zamaisa zimene za manepa timakhoza kugwira limodzi ndi azathu NTF zoti sizachilendo yake tikuyeneka tigwire ntchito kuti ntchito igwirike bwino chomwe chingadandaulisa chongo tinopogwira ntchitoyo maufulu anthu asatiri kapena molakwika muna muli monse zimene zikhoza ngati pali vuto kagwidwe ka ntchito ndi amene ngatikhoza mina kuti mina malakwika motere koma kugwira ntchitoko malamulo ndichakuti pakaempaa kuti igwire ntchito motere ndipo ngati pali vuto monga amene tinenamo pali ungu angapo ayina Independent Congress Commission, Malawi Human Rights Commission, komanso mabwalo athu akhoza
lowerapo nkona dai munapa nalakusapoteka kapena apa mnachita bwino motero koma anthu akuyeneka kusangalala polisi ikawandikira isakhale chiopsezo polisi ikuyeneka yayandikire kumene anthu akuyeneka kusangalala kuti sikakhala pafupi nawo. Chabwino Wanda linanufunso apa Wanda. Bwana Chintere, kumamveka malipoti ndiye timafuna tizibwera pano kuti tikambirane timve zona zenizeni. Akuti munatulukira kumene ku banda midnight ndichani pakati pa usiku. Kuyamba kumenya mabullet makomo anthu kuchola kulowa manthu ena ake kuti anthu nkumadabwaso kuti bwanji anthu akuchita kuchola dzitseko nyumba zathuzi popanda kuti ife tukhuzidwa ndi china chilichonse. Zimakhala bwanji mukamapanga zimene zimakhala kuti muli ndi information yochita kuzowa kuti kupita pakuti kapena in the process zimathabe kutheka abe kuti wina wake mwina amenebe sizikunkhuza kwenibe wakhalabe inconvenienced chifukwa chokuti mwina mukuyang'anabe kuti mugwire ntchitoyo. Tapenta ni chithustu zimakhala bwanji munthu wina nkutheka kuti akhoza kucholedwa nyumba yake koma asakhala kuti muli naye vuto. Zimene zingachitike chifukwa kuti operation yako ngati imene ikamachitika pamakhala pali zambiri zomwe zachitika. Ili ndi agro investigation department komanso amene atimati anti-organized crime amakhala background kuti tikamapita kukapanga ntchito yoteroyo timangozuka lendo nkupita yaye pamakati pachitika ndithu kafukufuku okwanira ndipo mali amene afuna kupindikira amakhala kungoziwika. Anthu amene sakukhuzidwa nawo sangakhale nawo gawo kuti izike kuti apolisi azathu amene tikuyenda afika pamalo pawo pamakhala pali intelligence imene ilipo komanso matageti alipo kale apangidwa sport ndi ngafike munthu amene sakufunika kupeza kuti akhuzidwa nacho operation zinatheka bwanayo. Chabwino komanso kunkamveka kumeneku kuti kuli barracks Nsundwe barracks so far operation imeneyi mwayipezako barracks imeneyi kapena kuzida zina zodesa nkhawa. Zambiri tinenda kuti operation ikuchitikadi zambiri zina tinenda kutsogolo koma ifeyo tolinga ofaa tikukwanirisidwa kuti tionesese kuti anthu akhale motetezeka komanso tikupempha anthu kuti agwirizane nafe kupereka uthenga wonse othandiza umene ungapangitse kuti chitetezo chathu m'dziko muno chipite patsogolo. Achimtere nkhani ina ndi anthu amene mwamangawo ali mubisa mayina awo simutchula mayina awo ifuja no mayina awo ndoziwika koma penanso tinaga ndi maufulu anthu mati mayina achakwayikaso mwina mu news awapitikaso kuti so agasuma kukumbukira nkhani nangati ku area 25 ko kunali nkhani yoti kumavuta kukanengo kuko anthu amapezeka kuti akuphedwa mosadziwika bwino usiku atagwidwa anthu ena kutchulidwa mayina awo mu news anapita ku Independent Complaints Commission kukadandaula mene zinapangisa kuti aitanidwa apolisi ena amene anagwira ntchito imene anthu agwira ntchito bwino koma amaitanidwa ndipena makhala kuti mina kungofuna kungosungaso maufulu ena ndi ena monga mukuziwa kuti dziko lino maufulu a democracy achuluka koma ndi anthu oti akupita ku court amenenso nditi mayina awo akhoza tinafuna kupereka atadamifuni akhoza kupeza kuti ndi mayina oti ndizobisaso yayi komano penaso maufulu omwe osangana apangisa kuti mina ntchito zina ndi zina ezeke kuti mina samala mungefe apolisi kuopa pamnawa. Chabwino pali mphekesera zina kuti amalawi polisi mufuna mutagwira Dr. Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP komanso amene angokhala kuti president opuma kumene ndena amayang'ana kuti izi zikuchitikazi anthu amakhulupirira kuti ena amene amapereka chitetezo ku chipani cha MCP amachokera ku Nsundwe ndi kwa mpinguko ndi munayamba kupita kumeneko kuti mukathane nawo kaya amenewo ndi cholinga chokuti apolisi mtsogolo muno mufuna mwagwira Achakwera. Tifuna tifunse pano kuti pali mapulani ena aliwonse ofuna kuamanga Dr. Lazarus Chakwera. Sikani ningano kuti pali mapulani kapena palibe mapulani tikatende kuti inama anthu akamakhola aphikisira ndufulu wawo ndife monga apolisi kuti akuyankhalo paphikisira kuyankhalo mphikisira zabiri ina wanga so
Ifeyo tukugwira operation imene ndi normal operation netikuyeneka kugwira malingana ndi information yomwe tinali nawo. Ndipo ntchito yathu kugwira mosatira lamulo komanso kusatira zonse zofunikira zimene tikuyeneka tikasapuma kutengera ndi zomwe anthu akunena kapena zinthu zimene ifeyo apolisi tikuyeneka kutifuza ngati zakale. Pachifukwa chimenecho tikungogwira ntchito yathu andi tikuyeneka kuchita zimene zikuoneka osati zimene zikukhala mwampikisinga kuti tisoza kulakwisa kwambiri. Chabwino tibwerere kwa alendo athu posachedwa pa tipite kwa mtolankhani wathu wanda ku Salima Usman Kaliati amene afuna acheze ndi Malawi pa nkhani imene yachitika kwa Nsundwe komanso kumpingo kulilongwe. Usman Kaliati mawa bwino atuka bwanji. Ine ofisa kuno Kalimanda Budabino ndikuye kune kutenta kuti zakadani. Iya ifeso tadzuka bwino kuno nkhani itu ndi imene Usman lankhula ndi Malawi. Okay, Davis apa ndi mmodzi mwa Malawi amene ifunike munda yake. Koma nkhani imene ndi kwansi ngali polisi nditu ndipo activation ya zimene amene mjanga ndikapo ndani nezina wange ndinawo Malawi. Okay. Kuna nkhani imene ibi waiva kuti apolisi ndasigari kwansi ya legislation civil 2 million maso muna magamba kendeji leke kwa hino ndio pale pano magamba katendende kwa hivi mora ngombe yanga wabeza inde ndongo ziva nyingine zinajua kali muno yerezo jantu kuno Malawi inazolera kukhala anthu mumasoko sono kuti naso anthu amene mwina amaleza dziko lino komano ali pafupi ndi anthu daily tsiku ndi tsiku zimapangitsa anthu ena kudabwa komanso zimapangitsa anthu kudabwa komanso kuwapatsa mantha ifo kuti kawiri anthu kumalawi kuno kumazolera kuti asilikali aja si anthu amene angapangire zinthu limodzi ndi munthu wamba chifukwa cha amenewo amapangidwa matraining yawo nde kwa anthu ambiri ngati nzika za mdziko muno zimatha kukhala ndi mantha komanso machidule zimatopereka chiopsezo kwambiri mmasirezi monga ngati ngozi chifukwa cha mantha koma kumbali yanga panopa ndi mmene zinthu zilimo ndikuti zilimo zinthu zitadziko panopa sizilimo wa ngati anthu tikuyenda nawo mkatikati mwathu malomoti kufunika azilongosera zinthu muno bwino mabalaki awo lori kwa ifeso ndikudabwa chifukwa ngati zili choncho ngozi zapansezo sizingalongosoke pandoti zikho zimango zilikachitika chifukwa zinthu zimene tsopano zikuchitikira mwachitsanzo ngati zikuchitika kuno kukusalima kuli banja kumene koko anthu amene akungoyendayenda kusakhala bwino lero apopo zilikabe chiopsezo kwa anthu ena kumene. Okay, so this mimi nimekuja huku ndio mmoja ndio mmoja kankana mimi ndio kumene kumaso kankana kitu mimi kwenda. Yeah, itathokoza Usman ngakhale alendo wana masakaniza nkhani kombe tiyamikire. Zimateka ni safi. Zikoba. Tsopano tipite kwa achibwerere kwa Sheriff Kaisi. Akaisi munakamba za malamulo poyamba paja kuti anagwirizana pakti nthambi zimene zinapatsidwa udindo okhwimitsa chitetezo mdziko muno komanso ndithu maborders kumana mwina komafunsa kuti malamulo specific amati chani makapa nkhani ya MDF ndi situation yanji imene angalowererepo within mdziko muno kuti mpaka niwo upite kwakhwimitsa chitetezo andi akuyenera kupanga bwanji zimene pamene akudabwa anthu pamene pakuti kodi ukokosana akumana ndi amfutaza what is happening. Ziko mwambiri wanda so labwino kwambiri pamene asilikali ankhondo amayenera kuti alowererepo ukamvetsa bwino Alfred Chintere alongosola ndithu momveka bwino kunena kuti operation imeneyi kwenikweni akakhala patebulo kupanga draw kuti tipange joint operation imakhala kuti ili ndani yake eni mmene ndinalongosola poyamba paja kunena kuti malingana ndi malamulo a dziko ndiye kuti Malawi Police Service ndi amene ali ani yake a internal security pamene asilikali ankhondo ntchito yawo imakhala yonena kuti amapanga sopano overseas muno Malawi komanso ngakhale mwina nchake mmava kuti pena asilikali ankhondo
tikunena pamene ali ku DRC ena ali kuti amagwiranso ntchito ngati zimenezo. So pano operation imene amayipanga draw muona kunena kuti eni yake eni ndi apolisi. Koma munamva kupena chinteracho kunena kuti amafunika tsopano kuti pakhale kuonjezera. Ngakhale mukati muyang'ane nambala ya apolisi kuyang'ana nambala ya asilikali ankhondo muona kuti apolisi ndochuluka kwambiri kusiyana na asilikali ankhondo. Apo asilikali ankhondo akamabwera pa joint operation imene ndi apolisi kumakhala kuzapanga beef up strength kuonjezera mphamvu. Koma eni yake operation amakhala apolisi aja monga mmene ananena poyamba muzapana ndilerezenso nanenanso kunena kuti kusiku yamba ayi ine ndema amene ndikulankhula pano kuti ndikungolankhula ndagwirapo ntchito imene ndili kuameko ndapanga nawo ma joint operations ambiri amene amachitika matomo. Chifukwa mzaona onena kuti kumene amapita kukapanga china chilichonse asilikali ankhondo amachoka terekeza pano tikunena zakuti Lilongwe lekuti amachoka ukamuzi baraksiko amakakumana mwina kali ku area 3 kuja kumene kuti ku polisiko mwina kali ku area 30 zimene zikusonyeza kunena kuti eni yake a operation ifandi internal security mengana ndi malamulo a dziko. Yes, akaisi ndikudule ndamva zimenezo kuti ano ake operation nda polisi koma ndikufunsa kuti chimeji chingachite justify kuti mpaka na apolisi aitane ame wonderful zili chani pamene okay wanda ndimati mwina kuonjezerapo apopo musanayankhe bwana kaisi in terms of mwina tinakanena kuti tizinena kuti risk levels yes kapena titero yes kuti imazikhala level 1 level 2 imene iyi yakuluakulu yes ife apolisi tilipo ochuluka kuposa MDF but we need the expertise kuti abwera zachite beef up kuoneka kuti kumene kukumwina kwa Kunsundwe ndi kwa Mpinguku kunali mwina security risk ina yake ya mphamvu imene apolisi amaona ngati kuti they would need backup to amapanga anticipate mwina mwake I don't know kuti ndi you understand tufuna mupange qualify situation imene pakufunika ame. Yes, ndimafuna ndifike pamenepo ndithu ndimayambira kuja ndimafuna ndifika. Chimene chimachitika ndichoonena kuti mabunge onsewa awiri apolisi ngakhalenso ame achitolera ngakhale funso limene matingobwereza kunena kuti asilikali ankhondo ndi apolisi asanafike pojoyinana ntchito yamene amayamba eni yake kupita kumaloko nkuyang'anayang'ana amakhala apolisi fandi internal security issue. Iye akayang'ana tsopano kumeneko timakhala ndi security analysis situational analysis imene maonetsa kunena kuti anzathu tekeze ngati apolisi ndekuti amapita awo ma CIDs ikafika ponena kuti pange involve asilikali ankhondo ndekuti amapitaso a intelligence kumene kuja mukudziwa ofufuza amene samadziwika kuti kodi akuoneka motani amapita malo aja nkukafufuza. Yetsono ndekuti apolisi aja akafufuza bwinobwino ndi amang'ana amount of force imene ikufunika yoti igwirizane imene zichita ground paja ndiye akamanyamuka asilikali mukaona unena kuti apolisi akunyamuka akupita wala akupita okha muyenera kudziwa kunena kuti ndiye kuti ofufuza awapatsa information yonena kuti mmene kulilo kuku kuli chonzi ndiye kuti bwana amene akuyang'anira operation ija amapanga tsopano determine zida zonyamulidwa asilikali oti apite kumeneko akaonanso kuti intelligence imene yabwera kumeneko ndiyonena kuti ikufunikira mphamvu zina zowonjezera pa apolisi pamwamba pawo pamene tsono amanena kuti iyi khale joint operation amapita okauza anzawo asilikali ankhondo kunena kuti mutithandizire chifukwa amene kuonekera situation analysis yathu tikupeza kunena kuti pali izi zimene zikufunika kuti mutiwonjezere mphamvu. Tikunene pano momveka bwino kunena kuti pompano tikunena kuti kumene kuja munafunsa awanda kuti akoti achintere mesa kumene kuti mamva kuti kuli msuda barracks kuti maipeza tsono mawu onena kuti barracks okhawo ndakhalanso tikunena ivi ngakhale mbuyo mukunena kuti pena Malawi ife tikuzowerera kwambiri tikumatenga mayina akulu kwambiri onetsa kuti tini mphamvu zochuluka barracks maidziwa kuti makhala either asilikali ankhondo kapena apolisi ndiye ngati a certain quarter in the country angapange claim kunena kuti ife kuno tindi barracks ndiye kuti zikuwapatsa apolisi komanso zikuwapatsa asilikali ankhondo onena kuti aunike mozama kwambiri kumalo kucha chifukwa cha dzina lokhali zikhoza kutheka. Ndiye kuti pamene patinene panoonena kuti atapita kukafufuza anaona kuti amount of force imene kufunika kunoko ikufunika kuti at least tijoinane nanzathu mwachitwende yankhe kunena kuti ame comes in kuzajoinana na polisi malingana ndi report la intelligence imene labwera ngati kumene kukumveka kuti kudoko kuti barracks anayenera kuti asilikali akathandizire pokayang'ana zimenezo zikapezeka zitapezeka ngati sizinapezeke zimakhalanso chimozimozi.
Achimtere ndiye taona kuti mwambapo kwasunde ndi kumpinguku mwajoyinana ndi ame ena akhoza mene ndiye mukhale consistent chifukwa sikuti zimene zikuite kukuzuchitika kumene kokha madera ena sizikhoza kuti zikuchitika makakophika mowawo isiyo njowanda so maithano wali ndiye mukwena what mwayamba chonchi ndi mwayamba kunsundwe ndi kwa mpingu maso ena asamale amene akuphika zimaithano ndi chanjani zipotengera anthu akumatha kuchita estimate kuti kwapita 500 security officers. I don't know who was counting them, but anthu they seeing the heavy presence of anyamata in uniform athu a police and MDF. Bwana Chintere mwaipasa moto zona kuti anthu social media imaonjezera mangokamba zambiri wamonga momoteranenera muja kuti andi mmene kunalili kumeneko kuti anthu ena kumapezeka kuopsezerana kumamenyana kupangira nkhaza ena kuzembesa katundu ndi pamene tinagwira ntchito imeneyi. Ife tikamagwira ntchito makamakaso tikuyeneka kugwira ntchito yolingana ndi momwe zinthu zilili pa Chingereza amati proportionate ndaona akaisi achiyana nenaso zimenezozo komanso ntchito ikhale yovomerezeka ndi malamulo legale komanso timakhala kuti ikhale ndi udindo amene tikuchita ntchito yathu ichi nkuonaso kuti ntchito iyi ndiyofunikira ndipo ndiyoyenekera pa nthawiyo zinthu zonsezi zoti ife tazisata popanga operation imeneyi ndipo kupita chitsogolo ikaso tikugwira ntchito moteromo ndipo tizikhala tikugwira mwa transparency anthu kuona ndifake ngakhale zulo titangomaliza ntchito omwe tinagwira tinatulutsa ripoti yathu kuuza mtundu wa Malawi kuti adziwe kuti chachitika ndi chani kuti anthu asamangokhala akungomvera mphekesera zimene zikhoza kuwapanga misiri kapena kuwasokoneza. Wanda akulandirani bwanji anthu kumeneku kunsundwe ndi kwa mpingu komanso mukamapita madera ena mukuyembekezera kuti anthu azikulandirani bwanji pamene mukugwira ntchito yofuna kukhazikitsa mtendere komanso bata mdziko muno? Ndamva lankhula anatijoyina pa line amazanena kuti akaona polisi akaona army amakhala ndi mantha amakhala odabwa. Ifeyo ndisayambiri fake mantra tusabete manada polisi ndi abale athu foti ifeyo ndi chikhumbokhumbo lathu ndi kufuna kuthekera kwathu kuti tizikhala chifupi ndi anthu people centered approach. Ifeyo monga polisi akationa azikhala kuti aziwati akutetezeka more than mmene analili palibe wa polisi osati wa polisi akafika pamalo akhale ngati chiopsezo kwa anthu pamene kupeza mantha. Tikanakondwa kuti anthu aziti akaona munthu wa polisi kapena wachitetezo azisangalala kuti pano mwina atatezedwa kwambiri kuposa mmene tinalili. Mentality imene ndi yomwe asiki kufunika kuti ichitike kuti anthu aphunzitsidwe kuti azidziwa kuti ikati polisi ndi abale athu tichokera pati ndipo zikenda pati. Kwa polisi ngati pali situation yoti mwina walakwisa monga danena pali bungwe ena amene amang'anira mphamvu za polisi imene zachitikira monga independent complex commission national ya Malawi komanso even makutatu ledakhuzano kupeza upangiri wina ngati aona kuti aphinjika komano ifeyo ndi khumbo lathu kuti timafuna tizikhala chifupi ndi anthu people centered approach and anthu asamachite mantha asamatope foti apolisi abale athu mmene timanenera nthawi zonse. ndiye naso akuchita nakiuza kuti inu apolisi mmakhala ndi njira zanu zobwezerera wina akakhangala kupanga ni zina zache amenewa ndi allegations eti nditufuna muchitekera le5 pano kuti ayi mene namfusira Wanda kuti mbuyo mu 2019 munapita umene ukasungitsa bata achinyamata kapena titi anthu ena kumene akasagwiza ndi zotsatira za chisankho kapena chisankho mmene chimayendera ndipo apolisi nzano anaphedwa ena unena kuti ayi mwina iye ngokhala njira yongo basi choncho mukusaka anthu ena ache kumeneko Chintere. Kunena choncho ndikulakwisa foti makhali imene inachitika imene pali ndondomeko zake zimene zimasatidwa malipoti mbedwa okhuza nkhani imeneyo maumboni anatoleredwa ndipo ngatiyo inaleti kuyenda kumapita mpaka kubola milandu ni njira imene ingakhale yovomerezeka imene imagwirira ntchito za polisi zinganeti tipita tizikagwira ntchito yathu mongofuna kusana ndi anthu amene sanalakwe ndipo ifini pa malamulo alipo malamulo anthu akhoza kutuma kudandaula kuti apolisi wandiphinja motero ifake ifeyo kagwiro kaphika ntchito momwe ndanena muja pali ma oversight institutions amene amaonazo ndipo tikamagwira timang'anira maufulu a anthu kuti
ufulu wawo uenda bwanji ukuyambira pati ukuthera pano tebeno lewa andaso ayinde manga onda zimatheka kuti mwina anthu nkubwera kuza si maipanga nokha polisi mutikapanga ma assessment yanu intero yanu zotheka anthu kukupasaniso matipi kuti kodi chisawawa chimene chikuchitika ku nkhani za migodi mziko muno sikungakhale joint operation kumene kwa polisi ndi ujeni ndi MDF do you also get my tips ngati ameneyo kapena that decision ndi yanu is exclusive to you, you're the only one who can decide kuti because anthu ena mazaona ngati kuti malo enaso kumene kukhoza kukhala mwina ma joint operations kulibeko ma joint operations akumaza khala ngati ali malo ena yes maybe we may not fail or comment much if we don't have access to intel memory nayo koma where people are able to see plundering of country resources ngati ma mining area sikungamakhale ma joint operations kumene koko amatatu kupasani matipi bwana so sababu inokwambira watu ndipo ndi observation yo kwirika kwambiri yomwe mwanenayo voti kwa sababu tokamba vina koma zamigodi zomwe mwachuliramo ndingo nenaposo kuti zimenezo zilipo kale director athu wa operations timu yawo akupakhala kukumana ndi akulu zachitetezo ngati kambirana zokuya za migodi asogoloba I think zauzidwa zonse zimene zikuendera koma ma effort amene ntchito zimene zilipo kale zikuchitika andi ikhoza mwina kuzangowauzano anthu nomwe satani kuti zayenda bwanji togoloba chabwino tipite kwa akaisi nkhani imene amadandaula anthu ya polisi kumalawi kuno ndi independence kuti mwina apolisi amatumidwa nanu andale kuti ntchito samagwira mwaokha ngati apolisi amene kuza pitani kwakuti pitani kwa Msundu pitani ku Mpingo nkhani ya independence ya polisi kumalawi kuno mmayiona makapena mmachita assessment mukachita assessment tani akaisi ziko mwambiri ndiko pera tumina the greater part ya fusoli amene anga yankhe bwino kwambiri atakhala anzanga amene akulankhula akuya nkulira polisi koma from the security analysis view imene kuti mbali zambiri zimene anthu ndithu amalankhula kukhudzana ndi mmene polisi imagwirira ntchito monga ndanena kale kunena kuti apolisiwa ali ndi commanding element yawo imene imakhalira amapanga follow police act imene inapangidwa ndi parliament komanso tena kudziwa kunena kuti apolisiwa akamagwira ntchito amagwira ntchito under the Ministry of Internal Security, Homeland Security amene amayang'anira pano motha kuyang'ana kunena kuti ngakhale so ame chimodzimodzi ngakhala polisi mupeza kunena kuti iwo ngakhale kuti alogwira ntchito za chitetezo komano ali ndi commanding element yawo imene imatenganso link kapena kuti ndi mgwirizano wabwino kwambiri ndi anthu andale amene lili boma limene likuyendesa pa nthawi imeneyoyo izozo ndithu ndi mmene zinakhalira kuti apolisi kaya ame kaya immigration sali independent poti alipotera kutoka popanda anthu ena amene amagwira nawo ntchito msaka kuti ministry imene imayang'anira ame ali defense awa ali ministry yawonso ndimene pamene pamabwerera nkhani zonena kuti akamagwira ntchito zawo nthawi zina zikamaoneka ngati unena kuti kwina make sizikukomera anthu polowetsa kumbali ya kukhudzana ndi kaya mwina zandale tisanene mobipanso pano mwina pamene pamabwerera nkhani onena kuti amene zikuonekeramo ndikuti zikuoneka kuti apolisiwa atenga tsopano ma instructions osonyeza kunena kuti apondereze awo monga ngati mwachitule pa nkhani ngati imene tikuyankhula papayi ndikuti achipani china cha anthu amene munatchulaza kuti kaya pali allegations onena kuti mwina afuna kuti azamange achakwera maybe tingonena pano onena kuti ndikuti achipani cha Malawi Congress Party atha kuona ngati unena kuti ndikuti apolisi ndi ame pakali pano akugwira ntchito motsatira tsono ma instructions ochokerano anthu andale amene akulamula pakali pano awanso akangochoka nkudzabwera andale ena mtsogolomo pamene songakhale mbuyo mujanso ganalija zinaliso zonena kuti zikamachitika zina anthu amanena kuti ama instructions awo amene akuonekeramu za apolisiwa iyayi koma zimene zatengano kuchipani cha Malawi Congress Party because that time ndi amene amalamula so iyi imakhala ngati misconception kapena zimene zimachitika kumapitabe kutsogolo magwirizano awo antchito koma kunena zoona zenizeni apolisi kapena asikali ankhondo amafunika kuti agwire ntchito yawo independently and mmene amaphunzitsidwira kumakhala kotero kunoti law enforcement isayang'ane kuti kodi wapanga chinthu chini ndani igwire ntchito moyeneyo ndimene zimakhalira koma tsono izi zimachitika ndithu fa chonena kuti mmene anthu amatha kuonera mayang'ana boma likulamula nthawi imeneyo ndi mmene ntchito ikugwiririra
ndeno apolisi azipanga bwanji makamaka pofuna kupanga deal ndi perception imene anthu akuonera, because anthu amapanga concluding observations based on what they are seeing. Mukutakhala kuti mufuna mwathandizire inu mumapanga studies zimenezi azitani kuti chithunzithunzi chawo chikhale chabwino m'maso mwa anthu. Ndi nkhani yokhudzana ndi professionalism, ukagwiridwa ka ntchito koonetsa luntha ya kumene amaphunzitsidwira munthu, chifukwa mukudziwa bwino kunena kuti apolisi ndiziphatikiza sungakhala asikala nkhondo kumene munthu akamutenga sikuti amangomulemba lero mmene makhalira ntchito ina kuti basi na interview athapa khala pa table pa uyambe kugwira ntchito. Ayi, ndi imodzi mwa ntchito imene malingana ndi amene anayambitsa polisi kalekale zaka zambuyomo anaganiza kunena kuti ni ntchito yoti munthu azipanga undergo intensive training kumene amakaphunzira kuti kodi ntchito yake agwire motani, kuti malamulo amayenda motani, zonse amaphunzira bwinobwino. Akamasafika pacho ponena kuti akupanga passing out kuti wamaliza, imakhala kuti tuna akutsindikiza kunena kuti uyu tamphunzitsa kunena kuti civilian world imakhala yotere, ndipo ku polisi kumene wabwera kunoko ntchito imakhala moteromo. Adziwe maliro amagwiridwa ake a ntchito, mandate imene ali nayo ndi constitution, komanso adziwe kuti kodi boma limayenda motani, zonse izi amakhala kuti waphunzitsidwa. Sono imene imafunikira kunena kuti impase chithunzithunzi munthu chonena kuti akamagwira ntchito azikhala impasho pachizongomati azikhala impartiality, zionena kuti kusakhale kunena kuti iye aipote awale alipo lero tipanga motere awa alipo lero tipanga motere. Ayi, amene kuti agwire ntchito motsatira zimene waphunzitsidwa zija. Ndi njira yokhayo imene ingapangitsa kunena kuti ma-institution onse imene pana apolisi ame ngakhale za boma ena osiyanasiyana munthu azingokhala kuti akugwira ntchito imene anaphunzitsidwa moyenerera pamene zinthu zimaoneka kunena kuti sakukondera mbali inayo. Tipite kunzuzu kwa Bernard Muhone timalize ndi Wanda komanso achimtere akaisi mulipatseso ndamangani yotsiriza tekitiko kulainiku. Bernard, mawa bwino, wadzuka bwanji kunzuzu? Elvis kuno kumsumba ndadzuka bwino ka kumeneko. Yeah, kunonso tadzuka. Nkhani ndi imene itu ikuchitika kwa Msundo ndi kumpinguyi, koma mwina nkhani kumati anthu akunzuzu akuiona bwanji? Bwino, ndi anthu awera chamba tutoni ndine aphiri kuno kunzuzu chiputula. So nkhani imene ya maivesa bwanji kani? Nkhani iyi nemene ndikuonera maganizo anga ndoti sizikuyenda bwino, chifukwa munthu ukamapita kunyumba kwache umayenera uyambe choyamba umufufu kaye kuti upeze chenicheni kuti ukamapita kuja ukhale ndi asala yogwirika, osakhala kuti ungopita ndikumakawa kukhala gulu kumutolika kumuopsesa munthu olo ineyo kunyumba kwanga kuti andipeze munthu anthu okwana 10 11 asilikali ndi apolisi kuti andipase anapeze 10 11 more than 10. Aka ndikhoza kudapo kuti ndachita chinthu chalakwika ndi chake, koma choyambirira andipase information akulu mapanga ichi pachifukwa ichi chifukwa chitabwera kuno, iyo ikhala nkhani yomveka. Koma kungoti zizizi ndafika kapena anthu 100 kufika kwakuti waphedwa, monga lero lomwe ndamva zoti kwaphedwa anthu okwana kaya ngati, koma apolisi alipo. What is the police is doing? What police is doing now? Police ikupanga chani? Malo moti ipange ntchito iyo ikufulipana ndi kulimbana kufufuza munthu oti mwina wachisana peze zifukwa. Choyambirira mpeze munthu zifukwa ndazimpanga bwino. Azimpanga munthu investigation. Shabwe. Nditi. Ndine Jakumba Mavero. Ndine John Phiri kuno kumzuzu. Bernard, Phiri wakamba zakuti anthu aphedwa kuti? Anthu aphedwa kuti? Ndamva pa wireless pomwe pa kunena pa nkhani kuti kwakuti kwaphedwa anthu, kwakuti kwaphedwa anthu sizobisaso iyayi. Koma anthu ziko muno tikumva teire timamva kuti kwakuti zitetezo sichiri bwino. Chabwino Bernard, pita kwa enawo kuti titsirize programu uyi pano nthawi kupita kumapeto. Chabwino timaize ndiwo wachinyamata choyamba imene wosara bwachi. Ine Patrick Nkandawire kuchiputula konko. Zikoli unhana chitetezo ndi ziko siri kuyenda bwino. Kwa munthu nganyamuke ngati wa polisi asilikali umemba anthu akulu ngatabiri manje oganiza bwino kumakaseja kumanyumba anthu osauza chifukwa chenicheni kuti tabwera kudoko kuzaseja kuti tofuna chakuti kumakaubwesa chichokolezo muziko kumene chitetezo siri kuyenda bwino. Nyaka ndionda chitetezo mesa. Ya
ngati zimene zoti iwo akuyendera boma londe yayi likuwapwetekesa kwa zimenezo nde aya sichilungamo ayi ngati liboma kuti likuwatuma zimenezi ayi aya ndiri kuwapwetekesa pamene kunde sichilungamo fomu sungangonyamuka kuti yayi lupita lukasita makumu osauza anthu kuti atabwera chakuti ine mafanga kwanga wangu kumeneko chabwino yavisikilekeza venepo Bernard tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yako tipite tiyambe ndachi mthere mumalize programu iyi kumbali yanu akuti ya independence ikuvutani mukuopseza anthu mpaka nakutengana ndi asilikali basi kumathyola zitseko zanu mumaliza bwanji nkhani no anthu akuyenera tipasi information ya mavuto omwe akumana nawo ifeyo mmene tanenera mutafanana zifukwa zimene zinapangisa kuti operation imeneyi ichitike kuvutera kuma kuti ndingangopita andisuti simangopita nyumba wamba ngoti aliyense kumapita ndifake ndinanena poyamba paja kuti pali maufulu anthu amene alipo amene ifenso tinanika kusatira pogwira ntchito ichi ife chidwi chathu choti anthu akhale motetezeka komanso tigwirizane nawo tikhale chifupi nawo so mukutsimikiza pano kuti sizandale zeti ife tikugwira ntchito yathu posatira malamulo komanso ulo umene tili nawo pofuna kuti madera athu akhale otetezeka chabwino achimthere tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu pano pa Times tikuyamikeni kwambiri bwana zikomo tathokozanso chifukwa chotiyitana mutitiyitana zikomo akayisi nanu tsirizani nkhani kumbali yanu nkhani iyende motani chachikulu ndichonera kuti amalawi ndimafuna kuti ndaziviitekana kuti ndimene from a security perspective kunena kuti sichina chilichonse chokhudza zondiyitetezo zachilipo imene apolisi kapena asikala nkhondo akhoza kubwera zanena kuti tikupitazira lakutala kuti tifupitazira kuti manje ndikuti kungotero kuti zimene kufuna kuti ngazimenezo ndikuti simzakazipeze koma kuti amalawi zimene aziyikira chitikhala chonera kuti asikala nkhondo apolisi akamangire ntchito zawo ngati zimenezi azitsatira malamulo amene amakhalako monganizilakala chiterengere kunena kuti asapondereze munthu asamenye munthu angoonetsetsa kunena kuti asikapakhomwa munthu kupota kulongima munthu akatsekula ndikongaseki zimene akufuna ali nazo azipeza amamtenga munthu azikatutuyo ndipo sizikhala zoona kwa amalawi kuti azinena kuti ndekuti operation isiya bwino chifukwa sinangamane pati kumva amene agwira zinthu zina zimene anthu onse awagwira amene akayimbira nawo mulandu ndiye chitetezocho chimenecho pomaliza ndinene kuti mukadzamona munthu atangomona munthu wa polisi kapena asikali wankhondo iye kukaza kuthawa ameneyo ndiye kuti ali ndi vuto kutawako ndine vuto amene alibe vuto angathawe yayi asungeko akhale mpatira onse adziko amalawi apolisi akafika asikali wankhondo akafika kwina nkumathawa mungozo ameneyo ndamene ali ndi vuto osalakwa amathawa chabwino tathokozanso kwambiri akayisi chifukwa cha nthawi yanu pano pa Wireless Times wanda inu nkhani mwitsiriza motani nkhani ziwiri choyamba amalawi tiziwa zimene tikufuna sitingamakhale ifeyo tokha-tokhafe kumadandaula iye achiteteza sichili bwino akabwera anthu oti atithandize ndeti zidandaulaso mukungobweranso bwanjiso anthu amene amasokoneza chitetezo timakhala nawo m'manyumba mwathumu si anthu okuti amachokera kutali ndi anthu oti makhala ndi apolisi aja akabwera kuti mwina azatigwirire anthu amenewa cholinga chokuti tikhale ndi chitetezo chimene tikufunacho tizimvesesana so pamakhalanso pena pake kusamvesesana we want tikufuna kuti tije uchi koma sitifuna tilumidwe ndi njuchi sizingatheke phiri kwena kuti mudusena ndi njuchi kuti mufikire ku uchi so tiyendize apasa mpata apolisi agwire ntchito yawo ngati tikufuna kuti mdziko muno tikhale ndi chitetezo kuti tisamadandaule so ngati ife tikudandaula ndi tipange bwanji feyo because anthu amene anaphunzira ntchito imene ndi amene tikufuna tikudana nawonso number 1 number 2 ino anzathu apolisi ndiye nanonse amene mapanga za chitetezo mdziko chonde tikamagwira ntchito imene tigwire ntchito motsatira malamulo chifukwa kulimawa osamaiwala mawa kumaliopa mawa so gwirani ntchito motsatira malamulo kuti mawa usaliope chabwino wanda tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nafe programu ya Kulinji tiyamikenso nonse chifukwa chotsatira programu iyi pa Facebook pa Times 360 Malawi komanso pano pa Times Radio ine ndi Elvis Wahoba ina ikufikeni lolemba mpaka lachitatu sabata la mawa pitirizani kumvera Times Amalawi Kulinji no Kulinji
kumavenya kumavetsera kuti kulinji blandaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesiya odija shirukuko shuyenda manji nanga nkanizo nyadisa sikulijani kumbolo bakari kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuka bwaji Nagata mziledio kukulijani Oh kulinji Tikudalila inu Oh kulinji